Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз ргәаларшәара аҳаҭыр азы Черкесск иаартуп хатәгәаԥхарала еибашьуаз рбаҟа. Аиааира амшныҳәаҽны имҩаԥысраны иҟоу Аԥсны ахьчаҩцәа захьӡу агәаларшәаратә акциа аиҿкааратә усқәа ирылацәажәеит. Аҵара шықәс ҿыц аламҭалазы аҵареи аҵарадырреи рминистр ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба усутә визитла даҭааит Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика. Аԥснытәи аделегациа дырԥылеит ареспублика Ахада Рашид Темрезов. Анаҩс имҩаԥган Рауль Ҳаџьымбеи Рашид Темрезови рофициалтә еиԥыларақәа. Иара убас, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ахатә гәаԥхарала иалахәыз Абазатә уаажәларратә еиҿкаарақәа рассоциациа «Аԥсадгьыл алахәылацәа» рԥыларақәа. Аусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп ареспубликақәа рыбжьара аекономикатә, акультуратә, агуманитартә усеицурақәа рызҵаатәқәа рылацәажәара. Иахьа Рауль Ҳаџьымба ихы алаирхәеит Аԥсны ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз Ҟарачы-Черкесктәи хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рбаҟа аартра ацеремониа. Ҟарачы-Черкесски Ставрополи радминистративтә ҳәааҿ Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба диԥылеит Рашид Темрезов, Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика Ахада инапынҵа назыгӡо. Аԥсшәа анеибырҳәа анаҩс Аԥсны Ахада аԥшәмацәа рчеиџьыка агьама аниба, ансамбль инанагӡеит амилаҭтә кәашарақәа. Черкесск ақалақь аҟны имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика Ахада инапынҵа назыгӡо Рашид Темрезови реицәажәара. Добро пожаловать, Раджин Князь. Хочу вас поблагодарить, что нашли время, приехали в Карачаево-Черкесскую Республику. Для нас вы всегда дорогой гость. Ну, даже вас гостем тяжело назвать, свой. Поэтому уверен в том, что сегодня нас ждёт такой плодотворный день. Есть что обсудить, есть о чём поговорить, в том числе и в силу тех договорённостей, которые у нас были в прошлый ваш приезд. Те наши договорённости, которые мы с вами проговаривали в прошлый раз, и то, что мы сегодня будем обсуждать, и событие, которое, я думаю, будет знаменательным для наших отношений, открытие памятника ребятам, погибшим во время войны в Абхазии. Стоит это дорогого. Это память о тех людях, которые отдали свои жизни за нашу страну. Мы братья, и наши отношения должны быть братскими. И я надеюсь на то, что есть ещё много дел, и эти дела будут решаться в контексте наших добрых отношений. Черкесск ақалақь Аиааира баҳчаҿы имҩаԥысит хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз иҭахаз рбаҟа аартра. Уи иалахәын Рауль Ҳаџьымбеи Рашид Темрезови, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Амитинг ааиртит Рашид Темрезов. Уважаемый Рауль Джумкович, дорогие сограждане, уважаемые гости, сегодня мы собрались отдать дань памяти мужеству добровольцев, которые по зову сердца стали плечом к плечу с дружественным, близким соседом и братским народом, отдали свои жизни за свободу и независимость Республики Абхазия. Открытие памятника павшим добровольцам — знаковое событие, символизирующее собой единение и сплочённость наших братских народов. В те трагические дни 92-го года 119 добровольцев из Карачаево-Черкесской Республики, представители разных народов и вероисповедания, показали яркий пример дружественной поддержки, мужества и отваги в неравной борьбе, были тверды в своём стремлении победить. Абаҟа аартра иазкыз амитинг аҟны дцәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Абзиара шәымаз, ҳашьцәа! Дорогие братья, уважаемые друзья, сегодня мы являемся свидетелями замечательного и долгожданного события — открытия памятника добровольцам, нашим братьям, которые пришли на помощь абхазскому народу в сложнейший момент нашей истории, когда абхазский народ стоял на грани физического уничтожения. Отечественная война народа Абхазии 92-93 годов разделила нашу жизнь на две половины. до и после войны. В первые же дни войны, перейдя через перевалы, наши братья с Северного Кавказа стали рядом с абхазским народом. Добровольцы ни у кого не спрашивали разрешения, действовали без оглядки на сложности и риски. Они были искренне движимы единственной целью — отстоять вместе с абхазским народом право на жизнь и государственность. Хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз рахьтә иҭахаз 13-ҩык рбаҟа аадыртит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Рашид Темрезови. Абаҟа амҵан Аԥсни Ҟарачы-Черкесктәи ареспубликеи рхадацәа рыхьӡала авенокқәа шьҭарҵеит. Абаҟа амҵан убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥснытәи аделегациа иалахәыз, ауаажәларра, аибашьра аветеранцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Черкесск убасгьы дырԥылеит Нхыҵ Кавказынтәи Аԥсны иеибашьуаз рхаҭарнакцәа. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра, Черкесск. Уаҵәы, сентиабр 1 азы, Ҟабарда-Балкариаҟа усутә визитла иалагӡаны Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихы рылаирхәеит Ҟабарда-Балкариа аҳәынҭқарра 95 шықәса ахыҵра иазкны Нальчик имҩаԥысраны иҟоу аныҳәатә уснагӡатәқәа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа напхгара зиуа Аԥснытәи аделегациа алахәхоит Ашьха Ҟарабахтәи ареспублика ашьақәгылара амшныҳәа. Аусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ имҩаԥигаран дыҟоуп Аԥсни Ашьха Ҟарабахи русеицзура азҵаатәқәа ирыдҳәалоу аусутә еиԥыларақәа жәпакы. Аԥснытәи аделегациа иалоуп Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Вагаршак Касиан, адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Кан Ҭаниа. Аделегациа Ашьха Ҟарабах иҟазаауеит сентиабр 4-нӡа. Аԥыза-министр Беслан Барцыц аҳәынҭқарратә мазареи ахатәтәреи рнапхгара аҭаразы аҳәынҭқарратә хеилак аусзуҩцәа дыдирдырит рхантәаҩ ҿыц. Аԥсны Ахада иусԥҟала напхгаҩыс дҟаҵоуп Вахтанг Ԥиԥиа. Аԥыза-министр иҳәеит, ахеилак ахантәаҩы ҿыц иаԥхьа ишықәгылоу хра злоу адҵақәа, аҳәынҭқарратә мазара ахылаԥшра аҭареи уи хаҳарала ахархәареи. Убри аан Беслан Барцыц иазгәеиҭеит аҳәынҭқарратә обиектқәа арендла измоу, ма изхатәу, аха урҭ еиҭашьақәзмыргыло, иахыламԥшуа, ахашәала ҟанаҵартә еиԥш анапы адзымкыло аԥшәмацәа, аҳәынҭқарреи дареи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа ишеиҭарыхәаԥшхо. Аҳәынҭқарратә мазареи ахатәтәреи рнапхгара аҭаразы аҳәынҭқарратә хеилак уаанӡатәи ахантәаҩы Константин Кациа иҳәеит, ара аус зуа аспециалистцәа рԥышәа уақәгәыӷратә ишыҟоу. Ҭабуп ҳәа реиҳәеит акыр шықәса аус зциуаз ауаа. Ахантәаҩы ҿыц Вахтанг Ԥиԥиа агәрагара ааирԥшит, ахеилак аусзуҩцәеи иареи ишахәҭоу еиԥш аҳәынҭқарра амаҵ шазыруа. Аиааира амшныҳәа аҽны имҩаԥысраны иҟоу «Аԥсны ахьчаҩцәа» захьӡу агәаларшәаратә акциа иалацәажәон иахьа Аџьынџьтәылатә еибашьра ааха знаҭаз аҳәса рассоциациа аҿы. Иазааҭгылан иахьазы иҟарҵахьоу анаҩс акциа амҩаԥысшьа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ааха знаҭаз аҳәса рассоциациа иаԥшьнагаз акциа ауааԥсыра адгылара арҭеит. Иахьа уажәраанӡа ассоциациа аофисқәа рахь иҭахаз аибашьцәа рыуацәа, рҭынхацәа иааргоит афотоҭыхымҭақәа. Иааидкылан Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа, иаҳҭнықалақь иналаҵаны 1500 фотосахьа рҟынӡа еизгоуп. Аҳәса аветеранцәа ирҭахуп афотоҭыхымҭақәа рыдкылара аамҭа даҽа мчыбжьык ацырҵарц, еибашьҩык зыԥсадгьыл ахақәиҭтәразы зхы иамеигӡаз фырхаҵак дыбжьамхарц азы. Ҳреспублика ахьынӡанаӡааӡо, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, раион цыԥхьаӡа иҟоуп абри ахеилақәа, аинвалидцәа рхеилақәа аиҳабацәа, убырҭ еизыргоит, еизганы ара иааргоит. Ара ианааргалак, нас еицыҟарҵоит. Уагьы нас ақыҭақәа рахь издырҵаз ыҟоуп. Ақыҭа цыԥхьаӡа аӡәы еизигоит, уи еизганы арахь араион ахь иааргоит, араион аҟынтәи арахь иааргоит. Уи аҭаацәа иҳарҭаз афотосахьақәа зегьы нас дара ирызҳархынҳәуеит, избанзар уи акрызҵазкуа фотосахьақәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп аҭаацәа рзыҳәан, идырҵар рҭахӡам, ҳәарада. Егьырҭ иҟаҵан иҟало афотосахьақәа урҭ зегьы амузеи аҿы инҳажьуеит. Сынтәазы акциа аиҿкааҩцәа еидыркыло аибашьраан иҭахази аибашьра ашьҭахь зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз аветеранцәеи рфотосахьақәа роуп. Анаҩс ҳаԥхьаҟа ари акциа аҽарҭбаалоит. Аԥсны ахьчаразы игылеит хыԥхьаӡара рацәала агәымшәацәа. Урҭ анцәа имчала аибашьра иалҵит. Аха ироуз ахәрақәа ҭынч ԥсҭазаара рнамҭеит. Аҳәса аветеранцәа ҳаԥхьаҟа ргәы иҭоуп дара рфотоҭыхымҭақәагьы реидкылара. Даараӡа акрызҵазкуа акциоуп ахәыҷқәа рааӡараҿы. Абра исҳәар сҭахуп, ҵыԥх актәи ашкол аҵаҩцәа имҩаԥыргахьан, дара убра аҵара зҵо ахәыҷқәа руацәа, рҭынхацәа, нас рабацәа, ранацәа роума, раб иашьцәа роума, егьырҭ рфотосахьақәа еизганы иҟаҵаны ирыман ицахьан. Убырҭгьы уажәы дара зегь шынеибарку абрагьы иалахәхоит. Акциа иалахәхо афотоҭыхымҭақәа зегьы еиԥшны иҟаҵахоит, иаарласны иааргараны иҟоуп дара зҭасахо. Афотосахьақәа рнапаҟны идыркхоит иҭахаз аибашьцәа руацәа. Урҭ ирыцхраауеит астудентцәеи аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәеи. Макьана иӡбам акциа алахәылацәа изнысран иҟоу амҩа, аха уи амҽхак шыҭбаахо уажәнатә идыруп. Иара иалахәхоит 2500-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Альбина Жьыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахьчаҩцәа захьӡу акциа амҩаԥгаразы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахази, аибашьра иалахәыз, аибашьра ашьҭахь змаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахази рфотосахьақәа рыдыркылоит Аԥсны араионқәа рҿы еиҿкаау аинвалидцәа рассоциациа аофисқәа рҿы. Аҟәа, аҳәса инвалидцәа рассоциациа аофис аҿы, Абазақәа рымҩа 59. Тҟәарчал, аибашьра инвалидцәа реидгыла аофис аҿы, Аԥсилаа рымҩа 6. Очамчыра, араион аинвалидцәа рассоциациа аофис аҿы, Гәлиа имҩа 52. Гәылрыԥшь, ассоциациа Абжьыуаа аофис, Аконституциа ашҭа 6. Гәдоуҭа, аинвалидцәа рассоциациа аофис, Марганиа имҩаду аҿы, Гагра, Гагратәи араионтә реабилитациатә хәышәтәырҭаҿы. Ҳреспублика ашколқәа аҵара шықәс ҿыц ишазыҟаҵо, арҵаҩцәа ирԥыло ауадаҩрақәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәон аинформациатә маҵзура Спутник Аԥсны имҩаԥнагаз аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какобиеи Аҟәа ақалақь аҵара аусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеибеи рпресс-конференциаҿы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Ҳреспубликаҿы 149 школ ыҟоуп, урҭ рахьтә Гәылрыԥшьи Очамчыреи рраионқәа рҿы иаркын хышколк, урҭ рҭагылазаашьахь иуадаҩыз иахҟьаны ҳәа азгәеиҭеит апресс-конференциаҿы аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иара дазааҭгылеит убасгьы араионқәак рҿы арҵаҩцәа рзымхара азҵаара. Аминистр иҳәеит, еиҳарак аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа шырзымхо, аха уи азҵаара аӡбара ҳаҿуп, аҵара апроцесс уи азы иаанкылахом. Сентиабр 1 азы ашколқәа зегьы рышәқәа аадыртуеит, иҳәеит аминистр. Нас хәыҷык инахараны иҟоу ашколқәа иаҳҳәап, Ԥсҳәы иҟоу ашкол, нас Аладатәи, Ешыра иашҭақәатәи ашкол уҳәа иҟоуп рҵаҩцәақәак ахьазымхо, еиҳарак аԥсуа бызшәа зырҵо арҵаҩцәа. Аха иҳамоуп Очамчыра араион, аматематикоума, афизикоума, ахимиа аума, амаҭәарқәа иахьа аиҳабыратәи аклассқәа рҟны идзырҵо ахьыҟам. Аха иара абыржәы абрахь сааиаанӡа Очамчыратәи аҵараҟәша аиҳаби сареи аицәажәара ҳаман, ирԥшаахьоу арҵаҩцәа ыҟоуп, урҭ уаҵәы инаркны аусура иалагоит. Актәи акласс ахь иаауа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ақалақь аҿоуп иахьырацәоу, аҭыԥқәа рзымхарагьы ыҟоуп. Араионқәа рҿы акәзар, иҟоуп школқәак актәи акласс ахь иаауа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара хәҩык иахьреиҳамхазгьы. Ажурналистцәа зҿлымҳан ааигәа аминистр арҵаҩцәа алархәны имҩаԥигаз аиԥылараҿы иқәгылаз азҵаарақәа, арҵаҩцәа русураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа ртәы. Адгәыр Какоба иҳәеит, арҵаҩцәа рџьабаа шыцәгьоу, аҳәынҭқарра иахьынӡалшо урҭ адгылара рырҭоит, маҷк акәзаргьы ишьҭыхын рулафахәы, иҳәеит аминистр. Арҵаҩцәа разымхара азыҳәан иҟоуп еиуеиԥшым амаҭәарқәа мҩаԥызго арҵаҩцәа, ҩ-маҭәарк, х-маҭәарк еидгыланы, ари џьабаауп, ари иуадаҩуп арҵаҩы изыҳәан. Иара убас, нас, иахьа уажәраанӡа арҵаҩы иуалафахәы, ақыҭа школқәа рыҟноума, егьырҭ араионқәа рыҟноума, 7000, 8000 мааҭ еиҳаӡамызт. Ара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иҳалшеит 10 000 мааҭ еиҵамкәаны ирауа аҟаҵара. Гал араион аҿы ашколқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу дазааҭгыло аминистр иҳәеит, 20 школ ахьыҟоу, ԥшьышколк аҿы аԥсуа бызшәа дзырҵо арҵаҩцәа шыҟам. Уи еиҳаракгьы зыхҟьо урҭ ашколқәа ҭыԥла араион аладатәи ахәҭа иахьаҵанакуа ауп. Арҵаҩы иԥсҭазаара ҳара ашәарҭара иҳазҭаргылом, аха агәра ааҳгоит иаарласны уи азҵаара шыӡбахо, иҳәеит Адгәыр Какоба. Печора еиԥш ихароу ашкол, мамзаргьы егьи Ҭаӷлан аума, Набаки аума, урҭ ашколқәа рахь макьана рышьҭра уадаҩуп. Аха ааигәа ишьҭарҵеит акаҭран, амҩа бзианы иҟарҵеит, уажәшьҭа сгәы иаанагоит, автобусқәагьы ибзианы иныҟәо иҟалоит ҳәа, уи аҭагылазаашьа ҳнаҭоит ақалақь аҟынтәи аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа ашкол ахь иго-иааго рыҟаҵара. Сынтәа ахәыҷбаҳчақәа рахь ирзымышьҭкәа иаанхаз ахәыҷқәа хыԥхьаӡарала 250-ҩык иреиҳауп. Уи зыхҟьаз аҭыԥқәа рзымхара ауп, аха егьа ус иҟазаргьы, ҵыԥх аасҭа сынтәа хыԥхьаӡарала еиҳаны ахәыҷқәа рыдыркылеит ҳәа азгәалҭеит Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиба. Ҵыԥх аасҭа сынтәа еиҳаны ахәыҷқәа ҳашьҭит ахәыҷбаҳчақәа рахь, избанзар, ақалақь ахада иаҳҳәеит аҭагылазаашьа иҟоу, дақәшаҳаҭхеит еиҳаны ахәыҷқәа ҳадаҳкылар азын иахәҭаз, иаҳҳәап, ацәарҭа, акаруаҭқәа раахәара, уажәы 50 ҩбаны еихагылоу акаруаҭқәа ҳаураны ҳаҟоуп, иахәҭоу ацәарҭа ацҵаны, аха уи мацарагьы иазхаӡом, аҭагылазаашьа иҵегьгьы иацхраатәуп. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭакқәа зегь хаҵан. Уи ахыркәшамҭаз иӡырган аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» апроект ҿыц. Уи хықәкыс иамоуп актәи акласс ахь ицаз ахәыҷқәа рыцхрааразы анбан ҿыц аҭыжьра. Иара убасгьы агәаҳәара змоу зегьы уи анбан рхы иадырхәарц рылшоит аинтернет ахархәарала. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сентиабр 2 рзы Аԥсны иазгәаҭахоит иналукааша аԥсуа ҵарауаҩ, аполитикатә усзуҩ Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл диижьҭеи 90 шықәса аҵра. Ареспубликаҿы имҩаԥгахоит ари амш иазку ауснагӡатәқәа жәпакы. Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иахьа ихацыркхоит Ҭамара Шьаҟрыл-ԥҳа лыԥсҭазаареи лусуреи ирызку адырраҭарақәа рцикл. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит раԥхьатәи адырраҭара «Ҭамара Шьаҟрыл лажәа». 74 шықәса дшырҭагылаз, иԥсҭазаара далҵит Гәдоуҭа араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Валери Аиба. Валери Аиба иџьабаа рацәоуп ҳтәыла ақыҭанхамҩа арҿиараҿы. Аамҭак азы рҵаҩыс аус иуан Мықәтәи асовнхаратә техникум аҿы, ақыҭанхамҩа министрраҿы. Валери Аиба Аԥсны Жәлар рпартиа аԥҵаҩцәа дыруаӡәкуп. Гәдоуҭатәи араионтә ҟәша напхгаҩысгьы дыҟан. Жәлар рынхамҩаҿы иџьабаа дуи, ауаажәларратә ԥсҭазаара активла дахьалахәыз рзы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Валери Аиба иԥсыжра аиҿкааразы Гәдоуҭа араион ахадараҿы иаԥҵоуп акомиссиа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш цәгьахоит. Уахынлеи ашьыжьи ақәыршҩы леиуеит, ашьыбжьышьҭахь амш еилгоит. Уахынла 20, 22, ҽынла 27, 30 градус рҟынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы иашәымган.